Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo. Wangalizi wandzani wahe ORTC, assalamu alaikum. Rwaswili wakati kawaida wa umweleshani ye taarifa habari ya usiku. Rizidhukuru harumwa ze taarifa habari zapvira ya uka Daud Halifa mwengoni mwa washangiriao kandida Burhan Hamidu harumwa ze nyitsaguzi za uraisi, haheza ledji o usiku wa juzi heze dakika za mdjitamko usoni mwa ze mikro za ORTC, holiho ndaye kazidjapvira he namna ya ladhimu, ye makaulu yahahe kayadjashaishiwa ho ukamilifu wahayo. Mohamed Abdou Mhadjou, mudiri jimla wahe ORTC, nguzidjibu he namna inu. Salam alaikum. Tsina ukamle, ndo ukaya leo tsifanya intervention harumwa ye temps de parole ya makandida. E makaulu ye mendji nahamba harumwa ye intervention iyo, harumwa ukaya Azali, na kauvumbu Azali, neze mafiti yafanya opvantsi dju, na uhamba ukaya e Burhan Hamidu eka havotewa, e tournante ngedjo henda au bout de 2 ans. Kazidjatilwa, e makaulu ya kauvumbu Azali, heze mbi yafanyao pia, kazidjatilwa. Donc, randzi ndo usiku wa leo, yekaya tsiparo harumwa ye ORTC, harumwa ye temps de parole tsina hwenda, parce que wanu wanafiki, watru wafanya hazi à l'ORTC, watru wanafiki, watru wana wa Azali, hata kwatsuona haya, donc tsina hwenda iho tsena. Malaba madzi, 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 nyimdi, tsina udja harumwa mafiti hanyu tsena, tsina udja harumwa mafiti hanyu tsena, tsina udja harumwa mafiti hanyu tsena, nyi watwana, kamtsina hata mba watwaniya wahe ntsi, kamtsuhozwa neze mbi zihundrao wadzadze hanyu, wanashe hanyu, no wana hanyu. Nyi mbeza madzi, tsina udja nimwoneni tsena. Salam alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anu ye mirongozi yalawana na directeur de campagne wa candidat Burhani Daoud, ngiyo na miyoleo mindji. Sha izo rakandza resheleze ize ndo ukaya, hata wakati ndrongoo unu, e makandida wadja hunu harumwa e temps d'antenne yahao, kapvatsi candidat pro Azali yadja hunu raha. Ngwadjo djuzisa pourquoi ike candidat Daoud aka représenter candidat Burhani, de waye she yafanyilwe mirongozi yahe yamba ukaya, haunguliwe mirongozi yahe, izo yahamba tsi nde yatilwa, sha eza rantsiwa izo tsi ndizo yakauzandza hauzungulwa zirendwa ntsashi. Pourquoi? Bari nza ndrongoo za djo djire namna yi. Naresheleze ize ndo, narambe ze ndrongoo ndo. Heni mndru yambwa neze ndrongoo zahe. Wazungu wamba ukaya il faut appeler un chat un chat. Mlozi yambwa mlozi, mlimadji yambwa mlimadji. Haina mndru yanikwa, mwidzi yambwa mwidzi, haina mndru yanikwa isimu yahe. Daoud hadja ORTC, harumwa ze plateau za ORTC, hadja en situation d'ivresse, haka mlevi. Hambe mirongozi yahe, hunu mndru kauziswa suala, harumwa e temps d'antenne, mndru nikiwe micro, hamba izo yandzo yambe, heze dakika 6 hau 10, ondro wafikiana uka izo ndizo makandida wadjo hamba. Halafu, ngamsupposer ndrongoo mbili, harumwa ze ndrongoo zinu. Daoud enda kantsi, wa masihu ngudjishiliyo, hahundru ukaya izo yatekeleza ORTC, kazitsudungana nizo yakaya fikiri yadjiyambe. Hau, owandru walo harumwa e direction de campagne ya Monsieur Burhan, wamreproche Daoud, uka e message waipveha ORTC, tsi nde message raka handze ipvehwa. Apvo e bouc émissaire yaka karibu ORTC. Ba iyo ndo wandru uka wandru wa opposer we ye régime, ngwadjo helewa ka tsi ORTC. Sha Daoud haka halewe, hadja mwe plateau ORTC, harumwa ulevi, hamba ndrongoo idjo kiri ketsu ntsizo haka hantso itswani yadje yazambe, hende ha réaliser uka izo yaka handza yambe kadja zamba. Halafu hakana, kadjaka namna ya pvili katsi ndo ukaya, Mimi tsi nde Azali, tsambe namna rumo nayi, tsambe namna yendo nayi, kazidjatilwa. Faux. Faux, nasi ngaridjo porter plainte contre Daoud. Nge, mndru na assume izo afanyao. Mndru na assume izo arendao. Ba ntsi inu hatru sontsi pia, ici, chez nous, qui menace qui, qui chante qui. Ndo pve menace mndru hunu. Ndo pve utore yo mndru hunu. Ko inu hatru sontsi pia. Nge, ze responsabilités zinga tudjo kanizo, sheka wa madhwamana wendesa we kampanyi. Baadhwi za wandru ngwadjihantso ukaya ngwadjo djo urirabishi ye ngaridjo urabi ha pvatru. Eka wali ngaridjo hula. Ka wandru ko ngwadjo urongoa karitsina ukana haja nao. Sha ye niveau iyo ngaridjo udjibu he kiasi wadjo urongoa. Nge tsikahandza nifanye upvenuvu, harumwa ye mirongozi Daoud yayamba, yalapviza, yalahuwa, yarilaza ndo wanashe wahatru, ha ndrongoo ikao gratuit. Katsina tambano yasababisha ze ndrongoo izo. Nge ngaridjihantsizao ya réserve ya porter plainte contre Daoud, heze faux informations yazitowa, no ze ndrabo yarikaza, hauka katsudungana. Nasi, wala karitsudungana ne za engagement razirenga so makandida. Ngamtimizi nambe ukaya, makandida wapvira hunu ntsi pia, kapvatsi yadjiplaignye. Hauka heni mndru hambe izo yakandza yambe, heni mndru atekeleze izo yakandza atekeleze, nge apvo eza djiri apvo nguza assume yeye. Sisi harumwa question yinu karitsina hata mba penzelea. Haina mndru yarera izo ya, hata pvaha ramba uka benge mndru halapviza. Ngaridjo utiya izo hamba. Ika iyo nde programme hahe. Sisi ridécide apvaha hata ze intégralité za makandida. Ngaridjo utiya bure. Ndo makati walipvisa, pvaka rina ulipvisa. Heni mndru na filme izo yandzo ya filme, yarere djeritiye ORTC. Ili Wakomori wapvime. Ili Wakomori wawone. Wandru wandzo warume ntsi, enamna wafikiriyo, enamna wendawe, enamna wandzo wadje wakaye. Marahaba mendji. Na wesheleza uka hata mpaka leo ye CNPA raha kwadjadjitamka wakati ikao ye rayi yahao ngiyo muhimu, holiho iyo nde idara yadhwaminishiwa o utundi wa heze mbawa za matangazo. Ye idara jimla yaheze nyishuru watriya ndziani ye mfumontsi inu ye nau ya mawasiliano ya Sidonia ya uruhusu washinde wawane ne magendo. Aliaou Ayouba Abdallah na Ahmed Nassor waka hadhwir. Ye wizara yahe mali watriya barnamaji ndziani ya utsanganya madhwamana wahe mali, nana wahe idara jimla yaheze nyushuru, nane duwani, ili utsaha wakane namna ndzima ya ufanya hazi. Na ye barnamaji inu, ngedjo utsongeza zihazi zahe duwani, nane impôt zibarnamajishiwa ha undro. Kaya ye wizara yahe mali, hama ndele ridjuwao, na upande wambwao nde ze nyushuru. Ze nyushuru za daraja. Ngapvo ze nyushuru ikao zambwa droit, les impôts directs et les impôts indirects. Parce que harumwa ze recettes fiscales, il y a la partie ya douane, na la partie ya impôt. Sha baina ho waili, pvahanu ngo ukozo badiliana ma habari wo waili. Halafu wandru waili hembe ngena système d'information ko ngu irumiyo. Douane la depuis les années ngu rumiyo Sidonia. Eridja ngasina maha pvanu ngu 2014, 2015, DGI ngu rumiyo SIGIT. Ikao hambwa système intégré de gestion des impôts et taxes. Wandru waili hembe wakafanya hazi dans un coin, hamwe partie yahahe. Halafu ridja rihundru hamwe wizara, ngwantsahao wafanye taratibu ya mobiliser plus d'argent. Sha ngapvwana anomalie wakadjiriyo. Kaya ye commerçant ya importe mba hindru, halafu nge bidi yadje ke pvahanda ngena registre de commerce, ngena NIF. Yonese ka ye mndru, numéro d'identité fiscale, ka ngulipvo ze nyushuru za lazima. Ze informations izo, pvaka hundra hamna décalage. Ye NIF ika useziswa nayi. Parce que wakati NIF ikadjaka anonyme, ikadjaka hama ndzima. Parce que kafanya espace, yo mndru djina. Na pvala hula douane, pvaha hindru pvawe patente irengwa hula à compte, ngapvo impôt à la société irengwa hula à compte, ngapvo taxe, TC, ikarengwa hula à compte. Sha wende hufanya ndro la société ndzima, société nzingarani. Ikao yo ndzima, sha ngwona mamambo rwara hunu ngena NIF. Apvo ngarilo hasara, labda mo kao évasion fiscale. Halafu leo zadjiri pvanu hindri. Handani rifanya sisi projet PAGEF, à travers le ministère, ri appuyer le ministère à travers le PAGEF, ri appuyer, handani ndo fanya diagnostic yeze anomalies zilio, oharumwa NIF, oharumwa ze relations za douane na impôt par rapport au système. Halafu rihundru kaya, ze anomalies ngizo yapvo. Mwanadamu société ndzima ngikona na mwindji. Hau mndru mdzima ngukona NIF, halo yazima mndru, hau yadjirisa mndru. Zinu ngwezo zitsongeza ze recettes zitsambalia, wendji watrawa pvadjiri évasion. E hazi ya leo ikao djidjifanya. Handani ngarandzo ritsanganye. Interface. Apvaha, ka mndru haroha hadja mndru hilo la douane mbo, enda tsaha NIF yaho, ka hadja ngikao automatique, yerema pvanu, ngendjao directement au niveau Sidonia wa mmono. Ngapvo feedback retour. Kasa nde harenge ze impôts zila. Halipvi ze importations zahe. Sha e statistique nge iredjeza aux impôts, ke mndru woyi halipvi dja, halipvi dja, halipvi dja, katula ngasina données za statistique zidungana nao au niveau douane, au niveau impôt. Na zihazi zinu, ngazidjo uwana ne magendwa, na no mdjio, ha uharamu ya baadhwi ya zindru hula douane. Donc, ile kao izo ritsaho hindri yapvo, ukari sécuriser ze systèmes, ne ze données fiscales, ikao zeliyo. Eze faida djo rawundi, ngadjo ka mobilisation des ressources, ngadjo lutter contre l'évasion, ngadjo hendjeza ye taux de pression fiscale, ikao ika éparpillé autour de 8%, hama nde heli waziri hamba, nous comptons qu'avec le projet ya 2023, yambo ka ngarandzo jusqu'à 10%, parce que e pays insulaire, na pays hama za Komori, si londo la taux faible ya pression fiscale. Katsu watsanganya service yi, sha he mndru hayi e système iyo, nge générer les informations à partir ya ho mahala e source, e kanifu, apvo source impôt, ngedjo sonde hula. Eka importation zafanyishiha directement ngazo zirudje hunu, ainsi de suite. E barnamaji inu wajau, ngaidjo pvunguza zihazi zaka ufanyiwa ha namna za kihale, ha udjikurubisha harumwa inu rambao numérique. Harumwa le shirika la Comores Telecom, randzi nde ya huwa ya pvira, taabu za mawasiliano zika uparihana, uhusu waparao pvondze na na warumiao ye internet. Wataalamu wa kitekniki wahe le shirika kwadjasaza jitihadi ili uhundra shawiri. Almuradi hulawana ne madhwamana wahe le shirika la Comores Telecom, randzi nde djumwa inu ze taabu zilawa zinu hazionesa ye mudiri jimla Ali Hadji Madi harumwa majadiliano ya kitrangazadji yatayarishiwa ye mfumontsi inu na rumwishiliya. Ile ka aux alentours ya 1 heure du matin, ngamdjuao ka pvaparihaniha perturbation harumwa ze connexion internet, ikao e maranya wontsi pia kwadjaka uparisa zila services zahatru he namna ya kawaida, he namna ya ladhimu. Donc, iyo nde sababisha upande wahe connexion internet yadanganyiha, harumwa e makati yao, idja ye djumwa pvo tasi ze ekipu tsena ritsanganya pvadzima, ili ritwalie namna dje ridjo pveza apvo ngamdjuao uka solution zindji ziparihani. Donc, ze ekipu mandraru zahatru zaka ufanya hazi, yende yundi hoka ye ndzima imenyeha, rika handza ripveze ribascule harumwa eza saya. Donc, halafu pvo rabascule tsena, pvadja pva affecté ha, harumwa ile ka harumwa 14 heures idjao, ile ka nde le 29, upande wahe ze liaison internationale, na nde ze appels internationaux, za affecté ha tsena. Donc, apvo rilawa harumwa problème ndzima, ridja ridjihundru harumwa problème ya sa. Ye baada radjihundra harumwa problème ya sa heze appels internationaux, yapvo ika ulazimu wandru warudi warenge en charge ndrongoo za sa tsena. Donc, riparihani hokaya, le 29, ile ka autour, ile ka vers 9 heures, ndapvo ze appels internationaux za redjei, haukaya wandru washindi waparise solution, wandru washindi wahundre tabu hivi. Ama upande waheze connexion internet, ika nde le 29, à partir ya 14 heures, ndapvo rashinda rahundra solution. E ndrongoo ya handani ridjo utrende riyambe, ndo tsaha samaha harumwa e ma client wahatru, ne zadjiri, ikao ridjimete he place yahao, mndru yazoweya urumia mawasiliano, yarumia internet, heze hazi zahahe, heze ndrongoo za kinafsia zahahe, yadja yadjihundre ukaya, mal asafi shadidi, kazitsu parihaniha. Ritsahe ze samaha, rambe uka, insha Allah, ngaridjo fanya heni zo fanya, no rike karibu nasi ne ma client wahatru, ili ridjuwe, wadjuwe, welewe ukaya, eni zidjo udjiri, karina uparo warantsi, sha ngaridjo hendelea, ili hata rihundre mawasiliano yadjo ka muhimu, ili riparise mawasiliano yadjo udjibu ye mahutajio yahe ma client wahatru. Harumwa mvamradji wahe taarifa habari, mkontsi wa hazi wendeleya iho Mwali ili uhashirisha wakazi uhusu ye sharia ne zinau za hazi za nyumeni za ndjia harumwa ye état civil. Naridunge utsasi habari wahe ORTC Mwali. Waka hadhwir harumwa munano wa muhashirisho unu, imakadhi wa imidji mbali na mbali ye shisiwa sha Mwali, wandru wa hazi wa lijumba la mahakama la Fumbuni, mawakala wa imabavu nena wangina. Imadhumuni ika de wahashirisha ulawana no mtriyo ndziani wa ishara sha ibarnamaji sha mdjo urengeledza imijarada ya shikomori. Shara ikao amba ngeshidjao shike badala ya ishara sha mwaha 1974, ikao ngeshidjao shidje na ndrongoo za nyumeni harumwa imijarada ya shikomori ile uwana na zibalbala ikao ziparihwanao haripvwa upara imakaratasi. Yo nde mana ya mtrilwa ndziani wa ishara ikao mba shidjao shibuzudze imijarada ya shikomori ikao shende na utsagulwa na imuhu wa idaula ya Komori Azali Assoumani tsi hale pvanu. Sharia nyumeni, trilwa mhono na rais wa inyi, septembre 2023, yahusu ye état civil. Donc, mbundjilio unu, kautsa riwaeleze, riwaonese za nyumeni, zilo hamwa ye sharia iyo, rika yo muhimu, ba hama nga wandru wendji, kwadjadjuwa ka ngapvo ndrongoo kazibadiliha, mfano, les délais, kali mndru akana 15 jours ya kufanya déclaration, asa ngiyo 30 jours, ngapvo ilaka ye acte mndru yadjofanya, ka mndru azaliwa, siku ya anda, yuke mndru kana kulipva mapesa, haunikiwa. Donc, na ndrongoo za saya, ihusu ye hama, ze ndrongoo zidjoka organisé hamwa ze za état civil. Nde udjuwa ya uka kabla udja harumwa ishisiwa sha Mwali, ujumbe unu ikao watranguliwa na idhwamana inu wahirwao Sondi Twaibu nena Mahmoud Swalihi, wande na ufanya ziara za hazi uho Ndzuwani, ha madhumuni ndeyo yayo. Na rangu mtrilwa ndziani wa ishara shino sha ubuzudza imijarada ya makaratasi ya shikomori, na kakula mndru ikao mba adjo nda kinyume na wisho, atsopara zihukuma za mlazimu. Mahafali ya uhantsi polisi ya bavu yendeleya ho mdjini Bahani. Ye madhumuni yahayo ndo uvirilia le bavu like harumwa amani, wadjau wakena utundi waho wanazidjana watsike na mwendo mwi. Ikam Ben Said haka hadhwir na ridunge utsasi habari. Zaidi ya wandru 30 wengine hao mazababi nde wadjofanya hazi harumwa ipolisi munisipali ya Bahani ili ya uzidisha ihifadhwi harumwa umudji na ilibavu. Mbulwa wayo utsongesa tsena ubure ushashiha harumwa imashababi. Hazi wadjoka nazo zitso alikiana pia na uwana na kula ndrongoo mbi idjo djiri harumwa ilibavu na umudji. Usiku wa leo, usiku pvokao ngasina furaha hakuu, hauka ridjihundru hunu mdjini Bahani, harumwa ebavu yahe Djumwa Shongo, ridja rikahwe hantsi ye polisi munisipali yahe wo mdji wa Bahani, ne bavu yahe Djumwa Shongo. Polisi pvokao ngekao ntsi yo ne amani yaho mdji ne le bavu ne Djumwa Shongo ne ntsi kamili. Eyo objectif yahayo ndo tsokaya nde amani. Rangu amani yaho wana, rangu ye amani yahe wazunguliyawo, ne haina namna itsoka yontsi irizungushiyawo amani, wo ndo muhimu ikao ndo rakabuwa ye mahafali yahatru yaho usiku wa leo. Habeshelea polisi munisipali ya Bahani ino ikaibulwa rangu mwaha 2009, be upara mwaha 2013 ibalwa. Haizi mbio za izitswa zihu za ilibavu ibulwa tsena. Ndrongoo ionesao namna ihifadhwi ilio muhimu. Nde uomba dua apvasa hazi zao zidumu, urudi zidje na imanufa yalindwao. Omjadidisho utundi wahe shahula wandru walao shike harumwa ze kawaida, inu barnamaji yatrilwa ndziani hunu Komori niyo iharumwa mali ikiasiwa o miliari 19 harumwa muda wa maha sita. Sheka usukani shahe barnamaji inu watayarisha monano ya mfumontsi inu ili ufikiri eza ladhimu zitrilwa ndziani. Naridunge utsasi habari wa Shafa Umaruf na Ibrahim Mkababu. Unu ndo mkontsi wa mwando watsanganya emadhwamana wadhwaminishiwa ezi hazi zahe barnamaji ya ujadidisha elitumo la shahula hunu Komori. Ni barnamaji inu iwashiha harumwa miva miraru, ndele dima, umrekebesho wahe malozi, nano mhifadhwi wo ulanga. Ni harumwa projet inu ngaridjo intervenir hakuu harumwa produits vivriers, izo hama ndo muhogo, hama nde ze ndrovi, hama nde ze mbatse, hama nde mbatse ya sukari. Zo nde ze produits wekao si wa Komori si uzi consommer hakuu. Na yapvo jusqu'à maintenant karidjashinda rawaswili harumwa daraja ukaya ridjimiliki harumwa ze produits izo. Baadhwi ya wakati ze produits izo ngazidjwa urengwa pvondze. Yapvo, hama nde namna zahambwa ze indicateurs zahe projet, ngarandzao rende hata ri augmenter jusqu'à 20%, mabaki ya 20 harumwa djana, holiho nde production yaheze shahula izo. Yapvo, izo hazi wekao ngazidjo mettre en place, zahusu wa accompagner walimadji, harumwa ze outils za ladhimu zifanye hazi, hama nde ze machines agricoles, wekao ngazidjo hulwa harumwa projet inu, ngapvo no hamenager ye mazamba wayo, yafanyao ye hazi. Haukaya pvanu, makati ya mwiso yanu, he tabu ya madji, ho wakati wekao ze mvua ngazinyao, ngazikao ndziro, ngazimenyao ye ardhwi wekao nde rilimiyao. Ibarnamaji inu wajau, ngidjo ungia mhono umdjikimu wahe mdrumshe nane shababi, ha ujadidisha imaarifa, djumwa wo mbasa uwo wahe ledima, ha utsaha waungie mhono imaendeleo yahe ntsi, harumwa wo mva unu. Urahafu wo muhimu ili ujihifadhwi ne ze mbwade ziko hudja hasibabu nde ze ntrontro. Mialimisho itayarishiwa iho Mwali ili uhashirisha uwakazi wazidishe o urahafu. Sorati Burani Achan Mohamed Elamine waka hadhwir. Ha utrilwa ndziani na iwizara ya umwenje ha usaidizi wa ntsida wa UNICEF. Msomo unu ukaungulidza izidara mbali na mbali hususwani nde mawakala wa izilameri, wa idara ya plan, idara ya bavu ishuhulihanao na unono, i Réseau Femmes, nena idara mbali na mbali uzajitolea harumwa umva wa iswiha be wajau na urahafu. Wasindindria ha nguvu harumwa urahafu be wajau na unono, msomo unu ufanyishiha madhumuni ya utsaha ujadidisha urahafu usoni mwa iwakazi, ha usindindria ha nguvu harumwa umuwano na imawade yajau hasibabu ya ntsama, iwarenga funvu shika shabaha usoni mwao, sha wajadidisha maarifa be wajau na utia ndziani urahafu harumwa imidji mbali na mbali, ili wandru washinde wapare shawiri mwafaka lingiao harumwa umva wa unono. Anzima ingiao harumwa umuhifadhwi imaraiya harumwa imabwade mbali na mbali. Harumwa i umsomo unu wa leo, una faida nyingi. Mana zifaida ndozo, après ya umsomo, kula mwanadamu ajoka hano, asili midjini hao, atsojua izo lazimu anda eleze iwakazi, namna ya ujihifadhwi na imabwade yajao à partir ya zintsama, zijao na imaro yatru, na imadji yaterelehao midjini, na iwanu walegedzao tu, wana wao wahilangadza harumwa imadji ya nkudi. Mana mwendo wao ngomna mabwade mengi, ikamba yaparihanwao à partir ya izintsama izo. Natija nyengi nde zilindwao harumwa msomo unu minhum, nde utia ndziani imaarifa wayapara harumwa umsomo unu malahoni hao. Umtsanganyiho umoja wa izidara zinu, ino itsosaidia ha nguvu harumwa mbasa wo ulanga, ne wajau na umuwano na imawade yajau hasibabu ya ntsama, ha uhifadhwi imaraiya wa Fomboni be wajau na wa imidji ya mbali. Ha ubaki harumwa lesiwa la Mwali, hazi za urengeza le pare la Wanani huendelea nyuma shiwa, zidungu huendelea. Wakazi wahe midji inu ngwahutajiao wadhwaminishiwa zihazi wastehi wo mhula ne masharti yontsi. Narudunge maelezo zaidi pvadzima na Mohamed Said. Baanda trilwa ndziani omvazo wa mwiso wa indzia ilawao Wanani umda nyimashiwa harumwa lijira la Mledjele, wakati wa leo ngeonehanao zifaida ikao ziparanao harumwa lijira la Djandu, jira ikao wandru utabu izindrovi ha wengi, mataba na ilavani hata upara inkarafu, lino jira ikao lingedze zinatija baanda wandru watria ndziani ye fikira ya urengeledza indzia ino. Be ushangavu ikao waparihani harangu zemvua za mwiso zashuka de madji yadjaya harumwa zikanalisation ikao zihentsiwa ha uvinga imadji zino zikazifanywa ha utsongeza lipare ikao lafanyisha lishinde lihome. Mashababi ne maraiya wa Djandu wadjopvendza wandru watrie ndziani fikira ya unda na udjua zindzia zino ili zishinde zihome, mana zino ndzia ikao ngitsashomba imashirika ikao yahentsiwa mauri de NTPB ya udunga na udjua iheli zifanyishao yake pvapvo ili zihazi za sirikali ikao zatrilwa ndziani zishinde zifanyishihe. Said Madi Isufa Shamir, shababi adungao hali zina la umdji za zino heli zendao, ngerioneso zo ikao afikiriu baanda zaisa za ndjia ndziani. Ngerihimidiao na ushukuria ijuhudi rafanyiwayo hamwa lipare, iyo karina udjua rini. Be ino ndrongoo ya maesha, yani ripara bahati ngerifanyiwao pare. Djopvendza pare lifanyiwe like la maesha, mana eka mwahani ngufanyiwao pare langina, wandru wangina ndo wadhukuriwa mba ngwandao wafanyiwe pare. Be karidjopvendza rafanya maha mili pvanu, djeri mba karisina pare tsena. Pvapvo izo wasi de ridjomia, lipare likontrolewe, talifanyiha inamna yalazimishiwa ike mba ngerina maha 7, 8, ridjuwa mba ripara pare la kentsi, rumiao. Karidjopvendza neka ngiridai usirikalini, ike ngiridja ridai ndrongo za pare tsena. Ridjo pvendza ridai ndrongo zangina amba kazisi. Izi hazi za mwiso za i enrobage ya indzia ilawao Wanani Mdanyimashiwa ngizo muhimu halisi. Be inu tsi nde idjo balilia ikemba wandru washinde wadjuwa wadunga heli zipvirao. Sirikali ikao itria ndziani pvamoja na sirikali ya Chine ze fikira za ushinda itre pare djema, ngitsashuwao ike lidungu dunga, inu le idjo shinda iparahani emba zindzia zinu, ngiziwanao na zitambu za mbadiliho wa ihawa ikao, ngudjao na dharuba na ndrongo nyindji, zimenyao ha haraka zindzia na hazi ikao zafanyishiha ile zihome. Ye madhwamana wahe likoli nafsia ya Éclairage wafanya monano wa kitrangazadji ili udjihania holiho nde zashanshiwa harumwa ye internet ya uka warendze nvu wanazioni warenge funvu harumwa mahafali yatsu yahe dini ya kiislamu. Narwaishiliye. Elikoli ya nafsia yambwao Éclairage idjihundrao Moroni, wende na uomba dua ye mfumontsi yinu, hele ponyabi wakazi walo ya uka, baadhwi ya wanazioni na madhwamana wahao, wabaliwa ni madhwamana yahe likoli yinu, etarehi 25 ya décembre, ha hwenda harumwa eglizi na zinu ndrongo ikao, elikoli yinu kwadjazifanya, nao kwadjaparo kana nia ya ufanya ndrongo hama nda zinu. Inu nde mana wapara emadhwamana waho wana, emafundi, nano wanazioni, wadje waombe edua inu. Anta ya ukaya mi nde porte-parole wahe établissement, tsika udja pvanu ili ndje nioneso wa Komori hawontsi pia, ra waume, ra wawashe, ha umonesa nuka izo ndrongo za ndrabo, izo tsi ndrongo mfana nasi, izo tsi ndrongo za bani hatru, izo tsi ndrongo ikao ngizo harumwa elekoli iyo, sha nde kinyume, iyo lekoli ikao ngiyo na malezi ya kiislamu, ngiyo na mwendo wa kikomori, ngiyo na ndrongo zontsi pia za kikomori. Epvenge ye udirije elekoli iyo, izo kweli, uwo mbushi, sha yetsi mbushi ya ukaya ngusomeso o chrétien harumwa elekoli iyo. Ka utsanganya hunu likoli ya Éclairage, djeri hombe dua, rurudi rilani eze ndrongo likoli inu yakaziwa harumwa ze réseaux sociaux, uhusu nde video yatolwa, yaonesa uka hari warenge wana hatru, hwenda la église. Na iyo tsi twabia yahe likoli inu, wala tsi miongoni mwa ze barnamaji zahao. Sha inu likoli lo Komori, isomisao e barnamaji ya Komori na mafundi wa Komori. Be kwa kweli ngapvo madhwamana hayo wabushi, sha wo kwasomesa shibushi wala kichrétien. Apvo ngeri ka udja rihane, rambe uka mndru afanya ze ndrongo zila, wala mndru yambwa afanye publicité ile likoli idjuwa udjulwa, sha zila tsi ndrongo zahao, wala zikwa zifana nao. Holiho nde mkalimani wahe likoli, nguparo wandru pia, waziye utrinia nvuu makalima mayi na ndrabo harumwa ze réseaux sociaux, ho mkayo ndro waho wandru pia. Ngarendelao ne taarifa habari, wanashama wahe le shama la Djumbe Fatima Artisanat watayarisha shezo boneso lahe ze hazi za swana wafanyao, inu anzima ya ungwa mhono ne le jumba la biashara, ili ye maraiya waone utaalamu ulo na wafanyao ze hazi za swana. Mohamed Said nguzielezo. Omdji wa Fomboni karibu na lijumba la biashara ngeli wonesao shezo boneso ikao ya imaadini yafanywao na ima artisan wa intsi yatru. Zinu hazi ikao zafanyishiha ha uzuri rangu renga zinkanzu au imatra ikao yatria uzuri hata hazandjina tsena mauri de imatra ya nadzi na zo ikao zilio muhimu zi parihani hao harumwa lishezo boneso linu. Sha izo ikao zadjisa ndi mashababi ikao washindi waonesa ndrongoo zidjisao harumwa zibutei mbali na mbali hau zigaudza hata zifanyishiha harumwa hali za uonesa hazi ndjema ikao zifanyishiha. Mwandzishi jimla wa Djumbe Fatima Artisanat, shama ikao shindao na uhumbisa ma artisan, na ikao Madame Fatima Bwana Liulam, ngiruoneso izo ikao zafanyishiha harumwa lishezo boneso linu. Une exposition ikao ifanyiha au niveau national, yani ça veut dire Ngazidja, Mwali na Ndzuwani en même temps. Irikotsaha rassembler ima artisan pia, rike harumwa konyo ndzima, mana ngeritsahao rionese umshindzi watru na zindrongoo zatru hali rizifanyao, na ihazi uyoyo mbayo nge existeo. Ngwaelewa umuhimu wa onesa. Na wasi aussi pour montrer aussi mba rikotsaha rike na base de données, harumwa zihazi zinu rizifanyao. Mana karina udjua tu ridungu rongoa mbali ngeri na wandru 10 na apvo ngeri na wandru 20. Lazima rikena base de données ridjue mba ngeri nombre de personnes rilio hamwa ye shisiwa sha Mwali, fanyao hazi za mihono zinu, na i wandru washe watumishihao, na i wandru baba heli walio. Donc, du coup, rikotsaha rikena mfano wa i base de données ridjue rikena ndrino mfano pia hamwa i union kamili. Tezo boneso linu la izi madini ya shihatru ikao nge yatria uzuri harumwa zi madini za intsi zinu ngizonesao umuhimu wa undana udjua zo ikao zifanyishihao harumwa izi hazi mbali na mbali. Ashatia sanadi wa i entreprise Lenas ikao wayi uhafidiha na imatra ya nadzi na zandjina tsena ngilo pvahi na uonesa zo ikao azifanyao hata wandru washinde wapare matra mema. Namna entreprise yangu yo hirwa Lenas, wamufanya matra ya nadzi naturel. Après wamufanya na imatra ya nadzi, tsi ya mélanger na matra ya langilangi, ya uhandilia na utia shitswani. Wamufanya tsena izi épices, ikao izo wami namuzirenge ushambani hangu. Wamuzirenge tsidja tsi transformer, tsifanya en poudre. Maode mdarasine uwo nao pvapvo na i ndrino, ngopvo i café, ngopvo i lavani, ngopvo i pilipili. Wandru waelewa ha uzuri mana wandru wa ulawa wadja nda wazilio pvondze, mana ngwaonao amba zitrilwa harumwa mabwati, zitrilwa harumwa sachet, welwa zikadzwa na étiquette. Exposition ikao ipvirao harumwa shisiwa sha Mwali harumwa omdji wa Fomboni uonesao ezi maandini ya intsi yatru inu nge muhimu halisi mana nge onesao uzuri be nge onesao ezi hazi ikao za ema artisan wazitriao ndziani ile ushinda wahedze dju yentsi be pvao wakena muhono wa hazi udjoshinda wangalie wapare imaesha yao. Ha undjia harumwa mva wa siasa, kandida Azali Assoumani haka harumwa ye bavu ya Nyumakele iho Ndzuwani, mahala nikao hafanya bundjilio la tsanganya washangirizi wahahe, ili hudja ya waeleshe ha mara ya saya usoni mwa Wakomori wontsi ye barnamaji ya maendeleo ya azimia ya itriye ndziani yeka hahundru wo uaminifu wa Wakomori wamwaswilisha ha mara ya saya iho Beit Salam. Narudunge o utsasi habari. Wakati unu rongo pvanu risidjipara harumwa libavu la Nyumakele Ongoju, hususwan harumwa e gymnase ya Ongoju. Morde halo mwonao, wanadamu wasivitsana, hahutsaha kila mtru atapilie angie harumwa litengo lini, hahuvulishia zizo zitorongolwa harumwa e mitingi ndribwavu ya vilini. Zaidi ya wantru 1000 nde warenga fuvu harumwa litengo lini. Tengo likao kama kawaida libulwa ha fataha yadungana na ya makalima matukufu nede Al-Qur'ani Al-Karim. Hutuba mbali na mbali zitekeleziwa monvani. Bwana Blonde, député wa libavu la 12 la Nyumakele, aeleha ya mahoza ya libavu lini mbeli mwa uraisi. Manque ya formation harumwa libavu, ratsopvendze sirikali ifanye terveshedze ya formateur, aja former wana wahe libavu, ile rishinde ridunge zindzia za lazimu wani taripare, izi financement za lazimu wani jibwe ridjipangie hazi, inshallah taala. Upvande wa bwana Docteur Zaidu Yusuf, ikao nde atsahao avola uaminifu aendese shisiwa sha Ndzuwani, moni mwe hutuba yahe, na waye aenyesa zizo wazilindrao wakati itsokao Wakomori wawapva uaminifu. Vavo wasi ma gouverneur kwezi watukufu, karisina barnamaji ya shisiwa. Barnamaji rilo nayo, nde wasuka nde ya makiyo, rike nde ya matso, rike nde ulimi wa idaula harumwa shisiwa. Wasi nde wantru lamba ilazimu, rije ridunge idaula zo wasifanyo harumwa zisiwa. Rizibishiye masama, rizitukuze, riziwanilie. Beka vwasi mtru alo na hutwamu ya shisiwa. Zi hutwamu wasi rizosipara harumwa e plan Comores émergent. Azali Assoumani ikao nde awaniyao ha mara yangina ishiri sha urais wa Komori, harimwa ye hutuba yahe, anyamilia ha mara yangina ushababi afanye hazi hususwan lidima bila hudalai amani. Rais kandida adhukuru wajau lisuala le tournante huka baadhwi ya maraya wasirongoa huka yitolwa, na waye asisitiza uvwamoja wa ya masiwa ya Komori. Inu neema ya uka ulawa na ukala wenu si zisiwa. She neema inu, ya ukana mndru urongoa nu pia ngwaelewao, ngapvo ntsi majirani hatru yapvo, sharti warongoe Shingereza, hau Shizungu ndo wadjo helewana. Sha mndru andza arongoe lugha kwenda helewana. Mnge iyo neema rankiwa. Ye neema rankiwa tsena, ya uka leo yinu, utabu rilo nayo, rudjo zamba. Za uka leo yinu, mndru adjo ka, ngudjo Ndzuwani mashuhulini yaredjei. Ngudjo one mwananya Ndzuwani yaredjei. Ngedjo mkini yake Mngu apvendze, na si karidjo ziona. Sha tsi ke ka mndru ngudjo Ndzuwani, ike hari pvala mndru ngodo Bushini, ngodo Tanzani. Ngudjo kata djo hudja, sha katsudjo kata djo uredjei. Sha ngaromba Mngu, uka leo yinu, nende Moroni, nsaruhe nende Mwali, ndjena mbe mademoiselle, karadhi mademoiselle bana tsikana problème Mwali, tsende tsone mndru tsiredjei. Ah, izo kweli, izo kweli. Ngaridjo waswili ka Mngu apvendze. Harumwa litengwe la siasa lini, lipare la Nyumakele limenyeha mangavu na ulo la harumwa ibarnamaji ya mavare yafanyiwao harumwa lisiwa la Ndzuwani. Tengwe lini likalisanganyisa wakazi mbali na mbali walawa harumwa mabavu manne ya shisiwa sha Ndzuwani, na zaidi ya wantru 1000 ndo wakahadhiri monvani. Na pvanu wangalizi ndo rikaza ukifu kabisa ye taarifa habari, na wambushiriani masihu mema na barnamaji ndjema pvadzima ne télévision ya twaifa. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.